so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its ranges endless, where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its ranges village, where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its ranges endless, where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people. Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad. E kede kuk mechar sel temel a Kausisechakl. Me a kot e kureng a sulel a Mister Wilter me a Ngirmang el kuk mo sebechir. Kim ngar tia er chelechang. Bek el 9 el ureor el ki mei me ak di mereng a sulir er aika el kmal betok el taem. Ki mo olecholt a uldesuam el kirel a bebil er a tekoi er a Belau el ki mo mera el uase tekinged el rokui. E dirrek el ngar tia ngak me a Kambes el co-host er tia el program. A uchei er a ki mo omuchel e di kusus el mo er a rokui el parents er a beluu er a Belau, e dirrek el congratulate er tirke el kuk mle graduate er a ngalek er a Palau High School. Me a doltirakl a tekingel a president e ng uase ng diak de stop er chelechang. Kom tuobed er a high school e melemolem a skuliu el klou a belkul a education el mei er a rechad er a Belau. Di kuk mei er tiang e bo domuchel er a program er kid el winter e bo kudersii a olkiong el mer kau el ua ikel bek el domuchel me le kora omuchel er kau el ngar tiang el mo er a Ngirmang e kemam ki mo obengkemiu el dosaod er ngii er chelecha el taem. Ia, me a mesulang e Joel, e ng dirrek el kmal ungil el ta sils e ikel bla kdu el uase ngak a chelecha el mo er a end er tia el rak, e ak kmal di ngar er a tekoi er a government a rolel a policy me a ungedmeklel a budget me a omereng el udoud me a ngar er a ikakid a soak el kora mengedecheduch el kirel el uase kede mekerang e improve er ngii el tekoi. Le ng mla mo er ngii a, ua ADB mla mo melekoi er kid el uase, oi, aki meskemiu a udoud e ng di kiriu el change a omengitiu er a udoud me a rolel a tax er kemiu me a ngerang me a kumdasu e ng meklou a belkul el tekoi. Ng di chelechang e ng kmal soak el mo mengedecheduch el kirel a Social Security. Le ngii a kora kmal klou el issue, e betok a kurrenges el uasei, ng ngar er ngii a bill el bla lodutii a president el mo er a olbiil el uai a reform me a lechub e ng uai a lengodechii a llechul a Social Security. Ng di ng kora dimlak bo kudengei el uasei ng mo ngodechii el mo a ngerang. E sei kid a kumdasu e ng klou a belkul e ak kora question el mei a uldesuek a sei, a bo lengodechii e ng mo diak a sel unfunded liability er a SS, e mo sebechir a rechad el mla retire el melemolem el mla ududir, e merekong e diak a lluut el bo dosaod er ngii el uasei ng mo broke er a sel mo 2030. 2030. Ng mo diak a ikakid el problem. Me a kuk mla er a sel chad er a Merikel a mo olengeseu er kid. Kora kmal betok el omelekoi, e kora diak el bleketakl er a uldesuek, ng soak el kora a de share a ikel modengei e Kambes, le kom kora blechoel mo er aika el meeting, me alta ng ngar er ngii a modengei el ngar er a chelsel. E sel kmal kumdasu a rechad er a beluu a mengiil er ngii el tekoi a sei, sel June 1 el mo diak el receive a ikel udoud el ikel dul uasei a rechad er a olbiil el uasei, supplemental e uai a dilung a olbiil el uasei, aki mla rullii a llach me ng kiriu el oltobed a udoud. Ng ua ngera e ng suel er a rechad er a SS el kirel, me a obis er a president, le kumdasu e ng ngar er ngii a babier el bla le exchange. Ng di a llach alta ng melekoi er a tekoi er a uriul er a June 1 el mo, le ng mo reform er tia el llach, existing el SS, tia el llach el mle create er a SS. E ng di ng diak el delii sei kid el tekoi el uasei ng mo ngar er a status er a ikel supplemental fund el kirel el mo er tirka el chad el melai, e kede torbengii e te mlo cherodech a rebeluu, e te kmo el uasei ng diak, kom nguu er chelecha el May, e ng di June el mong e ng kerior el ng diak a udoud el mo er ngii. Sei kid a kumdasu e ng kirel el mo bleketakl el mo er a rechad me te mo medengei. E kumdasu e ng sebechel el mo er ngii a kuk cherodech me a lechub e te kuk mo question er tia el tekoi. Me ng diak kemiu el ngar er ngii a omsaod e Kambes el modengei. Oi, me ka bong e. Ng ngar er ngii a update le ng a Senate er a session er tir se er a 18, se er a Ideliseb. E te mle introduce er a bill er a Hokkons Baules a mle introduce er a bill reform er a SS. E by request, me tia el mla er a administration el mei. El se me ng daitai e ng ua tia kid. Sel all time e ng sel de collect er ngii a ngesonges er sel de pay out er ngii. Oi. Me a bo el mechela sel uldasu a se me tia kede mekerang e meruul er ngii el mo acti er aika el tekoi. Te mo olengasech er a contribution er a employer me a employee el ngar er a 7% el mo er a 9%. E merekong e nobas er a temel a full retirement. Me chelecha ke mo 65 a rekim e mo sebechem el nguu a full retirement er kau. Ng sebechem el di mo 61 a rekim e nguu a retirement, e ng di nguu el ngeasek, ng reduce a rate. Ko uaisei kid. So, sei kid a teletael. El sel kuk uasei, me a uriul er a mei e ng ngar er ngii a ududir a supplemental el mo tuobed el mo er tirkang. A understanding er ngak a uasei, te mla chedecheduch me ng mo er ngii a udoud el mo tuobed. Exactly a udoud el ngar er ker el mo udoud el sei, a kuk udoud el omesodel, e ng di, understanding er ngak a uasei. Ng dimlak a mo ker. Ng diak, ak dirk rirenges er a Elis. Elis, o. Ng diak, ng dimlak a press conference. Ng diak, ng diak, ng dimlak. Sei kid a, sei kid a question er ngak. Kumdasu a rechad er a beluu a delal el mengiil sei kid. Ak di bes kemiu tia kid. Ng diak kuba answer, ak di ngar er ngii a communication er a TMC me a rechad er a Social Security. Me ng sel kot el merek el temir er a uchei er a end er a month. E te mei er tia el blai el mo er a, smaod a ikel rokui el kerrir a rechad el kirel a SS. Ia, me a dang kmal ungil, merekong, diak a rodengei. I see, I see. Bai el 3 May, merekong. Okay. Diak, ng di sei kid a mle soam er ngii e kede lmuut el mer kau er a uriul me. Ng berek le mo lmuut el kuk mer ngak. Ng uaisei me ka le kora ka Ngirmang. Ng diak, ngak a kmal, el soak el kmal oureng er a ungil, you know, el sils me a dirrek el mo er tirke el rokui el ngalek er a skuul er a Belau el mo graduate er chelecha el Sunday, chelecha el mei el Sunday, e kmal kora oldanges er tir me a rechad er a blirir me a sensei er a skuul el sebechir el oltobed er tirka el ngeleked. Me ng kmal chimo er a tekoi el di kumdasu er ngii el dirrek el ngar er ngii a rengelekek el mo tuobed el uaseng, kede mo dengchokl, kumdasu el uasei chelecha tirka el ngeleked a doltobed er tir el mo ngerang, mo er a ngerang. Ngera uchul me kede kmal meringel el oureor, e kmal mo oldubech er a rengeleked e omeka er tir, e orrimel er tir e te mesuub, e merekong, e kmal mo ungil a rengud sel tuobed er a skuul. Me ak kora omdasu el uasei, me te ua skuul me ngerang, tirka te mo melemolem er a daingak, te mo oureor, el mo ngar, te mo er a ngebard e mo kiei, te mo soldau, te mekerang, e ng sel kuk kulengulek a uasei ng soak el omes er tir el uasei te mo melemolem a skuulir e mei e merekong er a Belau e kudmeklii tia el beluu el mo ungil er chelecha el dobang. Sei kid a kuk se, me a diak di a beluu, me a kebliil, me a state, me a rechad er a blirir, me a blirir, mo remuul el mo ungil. Ng di Palau High School a mle graduate a 104 er a chelecha el sils. E kede milsal el uasei ngke kid a Maderangebuked el mle president me a guest speaker er tir. Me a ngar er ngii tirke el teru el ngalek el ngike el Skebong a last name er ngii me a Udui, el ngilai aike el nguked me a lechub aike el duch er a skuul me a lemo chesar nguked er tir, le te di mle tedei el 4.0. E ngke kid el, ngike el mlo valedictorian, Skebong a ngklel, a last name er ngii. A kmal mechas a renguk el ngilai aike el edei el medal er a duch er a skuul, me a dirrek el aike el kamok el ngilai a betok, me a dirrek el teletelel a klechad me ng kmal nguu tia el techall, e, o sea, a rechad er a blil, ngii me a rechad er a blil, tirka kid el ngalek el ngilai a ungil teng, me a rechad er a skuul, a sensei er a skuul er a Palau High School a kmal doldanges er tir er tia el sils, tirka el ngalek. Ak di oureng el uasei ulekum, ak di, ak mla melekoi er a principal er a skuul, a Smythe Rdang, e kmal smecher a renguk er ngii el kmal dedicate el chad e oureor el kirel a rengalek. El uasei ng taem el ungil dolekoi er aika el high school, el bo el technical high school, a vocational high school. Ng mla er ngii a telkib el experience er ngak er a bo er a Idung. Ng mla training er a Israel me a Europe er a 80s, el kirel a development er a beluu. E aike el skuul er a Europe er a ua France me a English me a Israel, aike el successful beluu, a high school er ngii a technical school. Me ng chelecha ua ia, for example, a France a Dois a kmal ngar er a bab. Sel bo lemerek a de ngar er a skuul, high school, e ng sebechel el oureor er a daiksang, oureor er a computers, oureor, me te bai a rechad a mo er seikid, e mo oureor. E ng ngar er ngii a chad el kuk di melemolem el mo er a daingak, e lmuut el mo high school, mo sebechir el mo oureor. Me ak sel a seikid, ua ikid el beluu, a mla mo kired el omes, me instead of just academic, aika el high school, e bai bo el technical, e ng ngar er ngii a PCC er kid, me a seikid a chimo er a tekoi el uasei ng kora uldesuel, soak el tia kid el techall el kuk domes er ngii. E merekong e a ongeru el tekoi el soak el mo odersii tia el cheldecheduch er chelecha el sils a kemiu el chad el orrenges a kmal ousbech tia kid el babier el mo er tirka el tedei el rubak e olengit e te uase ka mla uldesuiu, e tia kid. Ng ngar er ngii a kid a locha medengei el uase a kuluuchais er kemiu el uase a chelecha el tia el mlo merek el, ika el mo merek el edei el buil, e kid a ududed el ngar er a Merikel er a savings me a ika el ngar er a investment a mle 331 million, el se er a December 31, el se er a March 31, e ng rirebet el mo 296, 35 million a rirebet er ngii. Se er a March er a 2020, e ng mle 298, e merekong a bo er ngii a pandemic e ng ruebet el mo 233 million. Me sei kid el mei er chelechang e ng mla ngmasech el mo lmuut mo er bab e ng mla ruebet. Me tia kid a uldasu el uase ngka el rubak a ngka kid el melekoi er a SS me a pension e kede medengei el uase aika kid a kmal, aika kmal klou el tekoi el lsekum ng metemall. E tia el beluu el mei er a mo er ngii a uldik er ngii, e kmal metemall a dengcheklir a rechad le te kmal ousbech er tiang. Me ng ngar er ngii a ngka el Mister Wilter a medengei el uase ak mle chairman er a task force er a temel a President Etpison, e ngii a mle member er ngii me a Koichi Wong a mle vice chairman. E mle ngar er a eua el rak e kirullii a sel dua se 2020 master plan, e mlo merek se a 2020. E ng di dimlak el mo taut. Me ak kora omdasu el uaseng, ak mo ng aika kid el ududed el ngar er ngii er chelechang a denguu a dart el miliol er ngii el me denguu el rusiir a kabelment er a Belau, aike el rokui el kabelment mo lmuut a state me a ureor. E sebechel me ng mo medechel a lsekum, let's say, ngar er a 300 million a ngar er a, mla lmuut el olasech a 300 million, a 200 million, e ng medechel a 200 million. E ng ulterekokl el lmuut e ng ngmasech. Me ak kora di nguu tia kid el division er tia el udoud el kuk base er a experience er ngak er a mla ngar er a state er a Oreor me ng Ngchesar me a omtechei er a state e mla ngar er a national level me sei kid el task force er a master plan. A 100 million a kmo denguu el mei, a kuk di omdasu el uase tia kid a denguu el rusiir, e let's say, de ngar er ngii a 6 million a denguu el mo er a SS, el kirel a rak, er a chelecha el rak, me a next year, me a 2024, subsidize er a SS. Me a 10 million a mo er a pension plan, er aika kid el merael mei el edei el rak. Me a 4 million a mo subsidy el mo er a PPUC er a 2023 me a 2024. Me a 10 million a mo er a fisheries me a aquaculture, me a mo er a state me a sel ministry el oungerachel er ngii. Me a dirrek el 15 million el mo er a agriculture me a livestock, el mo er a state me sei kid el ministry el oungerachel er ngii. Me a 5 million el mo er a skuul, el kirel aika el merael mei el eru el rak. Me a 5 million el mo er a hospital, e me a 5 el million el mo er a kirel a design me a site er a beches el hospital, me a cheral a chutem. Me a 4 million el mo er a kirel a bus system el mo er ngii er a Babeldaob me a Oreor, me a 12 million el mo er a omesuub me a kirel a payroll me a pay system me a pay scale er a rechad er a both a private sector me a government er a beluu er a Belau, e me a dirrek el mo ngesecheklel a udoud el mo er a minimum wage. Me a dirrek el ngar er a 6 million el kirel a debt service, kid a kmal blals er chelechang, kid a lomes a Olbiil er a Kelulau el kuk oureor er a ikel beches el blals el bo dolai, me a ikel blals el ngar er ngii a deharau er a bek el rak el ngar er a 2 el million, me ng sei kid er chelechang el uase te otobedii a sei kid el 6 million kuk kirel aika el merael mei el eru el rak el harau a blsed. Me a 3 million el kirel a omengedmeklel a beches el master plan me a development plan el kirel a 10 years, instead of 20 years, mo 10 years. Me a 10 million el mo er a states el mo kirel a usbechel a chutem er a state, me a appraise er a chutem, me a se kede mekerang e kudmokl aika el chutem er aika el bek el state, le state a olab a chutem er chelecha el sils. Me a dirrek el a ulebongel a 10 million el mo mengedmokl sel rael er a delongelel a Melekeok el mo er a Ngardmau. Open er sel mo rullii el mo sel remurt a mlai er ngii, open a ikel basio el kirel a development. Aika kid el ochur a bla, a kulemdasu er tia el mla mo meketeket el buil, e omes er ngii el uase aika kid a me ng sebechel el mo mengodech aika el ochur, e di tirke el chad el ngar er ngii a klisichir el rullii tiang a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E merekong e ng ngar er ngii a eou el bla rrenges el uasei a rechad er a Merikel a sebechir el kongei er kid me kede mo melai aika kid el ududed er a ngar er a Merikel. Le ikang a lsekum kede mo melai, kid a mla turk er a Merikel. Sebechir el meskid, e ng di te kuk mo ngosukid er a se te mekerang e kuk osiik a beches el udoud el mo melechar tia aika kid el investment er kid. Ng di aika er chelechang aika el lsekum kede ngmai, e ng mo medechel a 200 million. El lsekum ng 200 million, e ng sebechel el lmuut el ngosechekl. Tia kid a 2020 el mle mlo down el mo 233 million, e tia kid a 2021 el ngilasech el mo 331. Me ng kmal, el ak kmal olengit el uasei kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau, tia klisichir a rechad er a Olbiil er a Kelulau. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a klisichir er a Constitution el 21 el klisiich el ua tia el mo er a eanged. E merekong e ngar er ngii a klisichir el olsiseb a udoud el oeak a tax me a fees, e ngar er ngii a klisichir el otobed a udoud el oeak a budget me a appropriation. Ng di tiltang a sebechir. Tiang sel lsekum kede mo meruul el oltobed a ududed er aika el investment er a Merikel, a kot e te kirir el rullii a llach. E kede mo er a Merikel a lsekum te ngar er a chad er a Merikel e ng mo sebechel el mo otobed aika el ududed. Ng di el kede kmal ngar er a chelebuul me ak medengei el uasei a president er tia el mo er a chad er a Merikel e ng diak a sebechir el kotoal aika el ududed. Ng di kede rullii a llach se a ngar er ngii a negotiation er a 1993 el uasei kede mo invest aika el udoud er a government er a beluu er a Merikel, e a lsekum kede mo melai a rechad er a government er a Merikel a kirel el mo medengei, le aika el ududir el ngilai el meskid el mo invest. Me ng sei kid ak di nguu el mo er sei kid e kmal olengit el uasei kid a kmal ngar er a betok el dulii kede mla mo kautoketok, e kirel a betok el mondai er kid, e aika el ududed el ngar er a bank. Me ng diak el make sense er kid el uasei, e le kid tia el kuk meleng a udoud er a Taiwan el 20 million el kuk mo er a housing, me a mo er a development bank. E le kuk meleng a udoud er a ADB, sei kid el kuk mla mo er a PPUC, me a kuk, e le kid a state Oreor el kuk mla meleng a udoud er a ADB. Me a lechub e ng bebil er a medal a bank. Ng kmal diak kudengei el uasei kid ngera me kede mla omals er kid e ng mla mo betok er a dart el miliol er chelechang. El kmal di mera el mo klou, el lmuut el di melemolem el omals er kid, e a ududed el medechel er a rechad er a Merikel el ousbech er a bank er tir, e meruul a loan er tir, e meruul a business er tir, e meruul a housing er tir. E kid a mechei el uaisei. Me ak kmal di olengit el uasei, lak momes er ngii el uasei ng tilobed er a ngerek, me a lechub e tilobed er tia el program er kemam, momes er ngii el uasei ng mla sebechel el mo mekedmokl me a lechub e ng diak. E bai kuk bo dekedmeklii er a kuk debekiis el mo kakoad, e ngka kid el rubak el ngar tia a kmal medengei, me a Ngerbechor a Idung a kmal medengei el uasei aike el mondai er a Belau el meseseb a blai me a rechad a kaimekmad me aikang a tekoi er a udoud. Sel lsekum ng diak dekedmeklii tiang, e me kulengit er kemiu a uldik el mera el mei a lsekum ng diak lemekedmokl tiang a lmuut el mo omeringel er aike el ulemes. Me ak kmal olengit el uasei ng uldesued el mo er tiang, e merekong e kuk desa tiang. Ng di sei kid ak mla remuul aika el babier el mo er tirka el tedei el rubak, a kumes e di te kora di olengeng e kora diak el dul mo ngerang, me ak kmo, oi, ka becherei, me a lsekum ng diak bo mobengkek e bo dedak e doluluuch er tirka el mengetekled a president me a rechad er a Olbiil er a Kelulau me bo lekedmeklii tiang, me a lak el 100 million, me a 50 million, me aika, ngii di bo lsiik aika kid el udoud el kmal mei me sebeched el mo kudmokl aika el usbeched er a udoud. Diak a, sei kid a kede mesaod er ngii me a di ko tia uldesuek. A kot e a kumdasu el uasei ng kired el kudmeklii a llach el ulterekokl aike el bo doruul. Le kid a ngiluu a WIOA el mei, e di omingel e ngiluu kede mo kakoad er ngii. Le ng kot el abunai er a rekid, e kambes a badeng a udoud. Sel mo udoud el mei e bai domii me betok a chelsengud. Bai betok a chelsengud. Me a kumerang er a tekoi el mo omdasu er ngii, ng di kumdasu el uasei, a lsekum a president a melai a udoud er a, mo er ngii a udoud el mei er kid, e ng kirel mo dmak a remerrederel Belau a ulterekokl el uasei, di uasei a doruul er a compact, ruoll a rael er a compact, ruoll a ngerang. Le lsekum kede ngmai el mei e kmu er tir el uasei bo mstart el meruul, bo lekaiberob er a lekaiudiu, e ng kuk mo aika el udoud a WIOA. Diak, tia kid a kuldasu el uasei, a Olbiil er a Kelulau a kirir el rullii a llach, e a rechad a mo melai a hearing, me a president a otobed a ulusim, me a rebek el chad el mo lmong, e oterekeklii sei kid, me kede mo medengei, le kede mla mesa. A dang di kurrenges er a cheldecheduch er tia el dosaod er ngii, me a president a mla kongei er ngii a Merikel. Me a udoud a merekul el akias. A doltirakl er a ikel cheldecheduch el dorrenges er a, te locha di kmedu te meskid a kias. Kau kelel ngar er ngii a kuk oeao el mer kau er a ikal information el meskid a kias e kid a mo umi, e kid a ngar er a history. Sel the best el recent a WIOA. Me a CROSS Act. Sel lemei a WIOA me te bekiis el nguu a kabelment el nguu a teksel. Kede mlo meringel a kabelment el mesaod er ngii, kede sa ududir a desta me a desta el chad el dimlak el kirir el melai. Ba, e me lmuut er chelechang me dirk ngar er ngii a mondai. Why? E ng chelebuled a uchul. Me ng ngar er ngii sel kora joke e kambes el kulekid el uase, ke le mle er a kall e bo mshopping. Le ke mo er a kede rutut a diak mousbech er a blim, e ng mei el mei er a blim me a uriul e omengul mo medengei, e a bebil er aika el consumer e di medechel el mo bekiu. Me ng, ak oumera er a uldasu el loruul er ngii. Ng di, ak bai suggest el uase, rellii a special task force er a kabelment a lsekum kede mo meruul er ngii el decide el uase a Belau ngera ikel usbechel er chelecha el taem. Diak doruul a task force, tia a ureor er a Olbiil er a Kelulau, aika ngar er ngii a committees er a Olbiil er a Kelulau, a House me a Senate, el kirel aika a rokui el teletelel a klengar er kid. Te di mo dmak e mo otobok aika. Me ng seur a uldasu er a rechad er a beluu. Kede rullii a program er kid el uase ngera step 1, ngera step 2. Le kumes er kid e kede dirk mesaod er a llach, e ng mekias. Ng di uaisei er a dosaod a WIOA, kede dirk mesaod a WIOA, e ng mei a WIOA. Me le keberrul el uase a kot e kmo ng teksir a rebeluu. E a bo longuiu er a llach, tia diak el kede mla tax, e kede mla ngmai el mei me kede ousbech el di mo er a beluu, me kede mlo meringel el kaias. Kaias. Me a SS me ng uaisei. Ng di se suggest er a kabo, sei kid a kuk di mle soak a dulii el kirel sei kid. Ng diak, me a ungil e Joel, kede dulii tia. Ngka el di kirir tia Moses. Tia el babier el meruul er ngii. Aika el 15 el million, ngilai er ker? 100 million. Ng diak, ak uase tia el list el 15. 13 items. I see. El mo ngii, ng di uldesuem ke ngilai er ker? Ak ulemes er tia el budget er kid er chelecha el rak. E dirrek el omes aike kid a ikel mondai el uase, a ikel uchul bla lotobed el uase, a SS a ousbech a tela er a rak me a lechub e tela er a rak me a pension plan. E dirrek el omes aike el rokui el mla kues me a bla kuiu, el ikel omesuub el kirel aika kid el usbechel. E a tia el, sei kid a ta er a uaisei el mass transit system sel kirel a bas. Ak dirrek el kuk ngar er ngii a telkib el experience er ngak er a rurt er a bas, Oreor el di tublo el bas. E a kumes er sei kid er chelecha el uase, ngak a dirrek el mla study er a bas me a olengel, me a ildisir a employees me aikang, le ng kmal soak el tekoi. Me ak kora me metik er sei kid, me aika el rokui el ngar tiang, aike el kora kumes aike kid el mla ngar er ngii el omesuub. Me ng diak el sal exact, e sebeched el plus or minus, ng di ta er a kmal sel ta kumes er ngii el ngar tiang, sel mo meruul a development plan. Telkib el medengei el uase how much, ng telkib el ua ngera el di sel a udoud el mo er sei. Me ng di aika kid er chelechang a ua ikel kulekoi el uase ng kirel a rechad er a Olbiil er a Kelulau el meruul a llach, el lmuut el omes, te ngasech a figures, te ika me a lechub e te otobed, e kuk te er a beches. Ng di kuk uase ng mo kired el omuchel a uldasu, ng mo diak a se, di kau totok a delongeled, e diak de bo er a basics, ka me de bo er a domdasu aikang. Me ng tiang a di, se ng di uchelel a bo lsebechel a uldasu el mekiis el mo omesaod aikang, e mo mera el omesuub, le a ta er a sel iker a tia el iker a upgrade er a personnel system me a pay scale me a minimum wage. Aike kired, dmak el tekoi, kired el mesaod el dmak, e kmal mo kired el mo er a omesuub, e a rechad er a Olbiil er a Kelulau el meruul a llach a kmal kirir el kudmokl aikang. Ng diak a uchul a kuker, a kumdasu e ng bebil er aika kid el omesaod a uchul, e kede mla mechiseksik. Me ak soak el meklii tia me ke mo medengelii. Ngak a kumdasu e ng diak dousbech a udoud el bo dolai. Le ng diak el urgent el kirel a kede bai soad el lmuut el mechiseksik er ngii. E a kringes a tekoi el dilu el uaisei. Kede dilu el uasei tirka el chad er a Merikel a ousbech aika el ududed el mekerang, mekerang. Tia a diak el mera el tekoi, a udoud a diak el ngar er a treasury er a Merikel. Ng ngar er a private el stocks el omechell a udoud. A uchul me kede omelai er sei, e tir a kmo ng diak molab el mo er a Sina me a lechub e ng Siabal, e di ngar er a Merikel, ng sorir el control er ngii. Me a purpose. Me a rechad er a Merikel a mo melai aika er a bank er a private el meruul a business er tir me a, hal morrenges. Te ousbech aika el udoud. Misleading, omdu el uase te ousbech el meruul a business er tir e kid a diak. Le dengai a uchul me ng uaisei Moses, a dengai e kede oremram. Aika el udoud a mekesai er a 500 million el di ngilai. Me ka mo omes el uase kede milkerang. Ak bai omdasu el uase a kot el step, aike el ngak a oumera sel tekoi el lolekoi er ngii a Joel. A kot el step, kid a rechad er a Belau a kired el mo meet. E mo kaudengei el uasei, kede meleng a udoud el kirel a ngerang. ngera el program a bo doruul. Ng diak di dolai a udoud el mei el ousbech el diak doruul er a economic development er a Belau. Le ng unsustainable. Kid tia el mla mo betok el udoud el mei, it's almost a billion, I think. E a bo lemerek a 20 el rak, e kid tia el dirk uaisei. E le kede melai a grant er a Merikel a kurrenges a president e ng uasei, te mo meskid a federal grant. E aika kid el federal grant a kumdasu e ng uchul e kede chebur er a. Le ng diak doruul aika kid el tekoi el kired el mo. Me a list a mo ungil, le aika a kora problem er kid. Engdi kumdasu e ng kirel mo er ngii a specific el tekoi el mo mekedmokl el okiu a leadership, me kid a rechad er a Belau a mo behind er tir e rullii sei kid. E le a lsekum ng kuk di uldesuek a ikel kumdasu e ng kired el ask er a Merikel me te remuul, le ng diak el sebeched el remuul. A economic development er a Belau a diak el sebechel el mekiis a lsekum a sewer system er a Belau a diak el rruul, me a tekoi er a ralm a diak el rruul el mo er bab el daob. E kid tia el mla mekaiuetit er Oreor. E tia el klou el locha el chutem a di open, e mla mo merek a rael. E diak el sebeched el mo, le ng diak el sebeched el mekedechor a blai, le ng diak el bo er ngii. Ng diak aike kid el system. E aike el meklou el project el kumdasu e ng sebechel el mo er ngii a 100 million a one er aike. Le tia el rael el se mle 80 million. Me a kumdasu e aike kid el tekoi a kired el remuul, e tia el uase kede meruul er a SS, tia el tekoi el mla mdelii el ngar tia el 6 million ng telang, tia diak el sebechel, 10 million a diak el sebechel el fund er sel, el ngerang, el sel liability, unfunded liability er a pension me a SS. Me tiang a band-aid el denguu el eang, e le a uchul me ng soak el mo dul a rechad er a SS, a lsekum te mei e doker er tir, el uase tiang a ngar er ngii a long term el solution el ngar tia el llach, a dak de kuk di kuskelii e mecherei el kuk mo oingerang e mo charudech er ngii. Ak dirrek el kmal soak el back up aika kid el tekoi el kulekoi el uase, se er a lenguu a 50 dollar a rechad er a Olbiil e ng dimlak el follow er sel llechul a SS. Te di ngiluu el meskid el kumdasu e ng mlo kmeed a taem er a sengkio. Me te nguu el meskid, e sel taem e ak dilu el uase alii tiang a mo tomellii. E kid a ngike el mechas el meskak er a Surangel e melekoi a kmal mlo chetil el mo uase, a rubak a ngera me te meskid a udoud e ke chetil. Me ak kmal mlo mengedecheduch er ngii, ng di ngka kmal mechas me ng diak lodengei a tekoi er a economics, ak di dilu er ngii el uase ng diak el chetil. Ak kora bekikl a lebo el sebeched el oltirakl. E tia kid el chelebangel er ngii er chelechang. Me aika el doruul a di ua a de build er a expectation er kid el mo uai a rechad er a Merikel. E kid a dirk mlo beluu, a Merikel a mla mo 200 years, e omomes er a YouTube er chelechang, e te cherodech er a SS er tir. Me ng tiang a diak el kekerei el tekoi. Kid a chad er a Belau a kumdasu e ng kired el mo chelellakl. E mes a ikel kired el mo kudmokl er a delongeled. Le kumes a cheldecheduch e ng kora telkib el kakerous me a rechad a kora diak lolekoi a osisiu el tekoi. Ke mo mention er a graduation, e mention er a Maderangebuked er a mle guest speaker. Ng kmal, ng kuk opposite el tekoi el lulekoi er ngii. Aika kid a tekingel kmal mle catch e uase ak kmal mo er ngii a temed a kisang a kuk er ngii el uase ngera kora mle uldesuem e melekoi er tia el tekoi. Ke medengei me ng dilu el mo ngerang, ng uase bo mhappy. E lak di mo omdasu a udoud, a udoud a diak lungil er kid a blsal mo betok. Me ng mle uaisei, e ng di kid a omerellel tia el government el me lmuut er chelechang e Moses a kmal di after sei. Me ng a president er kid a kumdasu e ng kmal oureor el kirel a lmuut el betok el udoud el dengai er a Merikel. E ngak a soak a dengai ikel, te kirir el meskid a udoud el tirka a ousbech er a beluad. E kid a diak a ngera el kid, ng di tia kid el beluad. So we should not undersell it or lease it. Engdi a ta er a tekoi el kbikl er ngii a se a dengai e kede ngmai el mekerang. Kele di dluut el mo demand el uase ng kirek el ouchais tax e mekerang, mekerang, me de aike el tekoi er a higher standard of living, el diak a sebeched el support er a economy er kid me a lead er a soldau, e kede back to the step one, e dirrek el mo chelebangel aika kid el osisiu el problem el cheldecheduch er ngii. Le sel dul me a military, ungil Belau le ng ungil er a economy. E a kumdasu e ng locha temporary el tekoi. Le ngak a mla er a Guam er se er a uriul er a mekemad. E ak mla er a skuul sei. E se er a kot el mong e ng mla er ngii a kmeed el 60,000 el population er a Guam el military a mla er ngii. Me ngak a mle houseboy er a ikel blai er a Anderson Base er a Guam. E se er a rriid e a Guam a liluut el mo er ngii a problem er a dengki er tir, island power system a mo mekngit, me a skuul a mo mekngit, a soldau a mlo dibus, a mlo diak a ikakid. E a kumdasu e se sebechel a penalty. A kumes er a sel interview er a ngke el Senator Jennifer, ngii me a Salvador. E ng uleker er ngii el uasei tia el Belau a locha mo permanent el mo er ngii a base er ngii. E ng dilu el uasei ng diak, Belau a diak el, dirkak bo el ask er tiang. Ng di dilu el uasei kid a sel ngar er ngii a president el mesa, ng mle invite er a military el mei er a Belau el mo ungil er a economy. Ng te mla mei. Ng di sei kid el uasei ng ungil er a economy er kid a telkib el question er a se. Ng di rullii el mo high expectation er kid. Le lak de bo start el develop er a economy er kid el di kid, me a lechub e kede mo er tir me te ngosukid el rullii. E a lorael a kumdasu e ng diak, e a dirk mo uaisei er a after 20 years, ng dirk uaisei. A kumdasu e. A lmuut el bebil er a udoud. A kumdasu e ng Ngirmang e tiang a kot el ungil proposal. Ng di ng kired el a bai mo dmak e ng ulsiik a ta er a member er a leadership. Me ng otobedii, me ng osisebir a agenda er a leaders. Le ng once el nguu tia el mei e ng mo deruchellel a cheldecheduch, e kede start er a cheldecheduch el osiik er a bo dereb er tir. Sang, hal a uchul me a premise er a cheldecheduch, ng kirir a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a sal nguu a rubak el uase, ke a rechad er a Belau kid mo dmak, hal kid a mla sengkio er a rechad el mla mo er a obis el di ta el rak me a derengel, el meruul a llach el ker me a uchul a kmo se, ng kirir tirka el mo omdasu le problem kid, kede spend a time el complain me er tia, mo el mong e tirka el chad el kirir ikang, a domes er tir e te ngar er a mlai er a government el omais, me aikang ngar er a trip, e diak loikang, me ng a point a uchul me a sal nguu a rubak sel complain el uase kede mla spend a 500 million, ng mera el tekoi. Ng di ngka a ta er a ungil tia el government el spend aika el udoud. Me ng mo er, ng mo er ngii a blabuk er ngii le, ng diak el sebechem el uaisei, el mo er ngii a problem, e kuk blame, ng diak aika hal. Me kulengit er kau el uasei. Just because tia diak el uldesuem, e kuk, a kumes er kau kuk mo melemall er ngii. Hal, tia premise el uasei. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a kirir el mo omes er tia el rengul. Tirka a make a decision. Tir me a president. Ng diak el kid. Kede odasu a uldasu el mong, ng di kumdasu el uasei. A rechad er a beluu, e kede omes a mondai, omes er tia el taul mera el mei, e kuk otobed a uldesued el mo er tirka el chad. Ng diak a mondai er kid el tiang, a issue er ngak a uasei. A di dosaod er ngii er kid, e lak lebo er a chimorir e ng metacherusel. A uchul me ak uasei, me desiik rolel, e lebo er a chimorir. Le once el lebo er a agenda er tir, e a cheldecheduch a mla nguu a step two. Oi. Me ke kmal mesaul el mla kuk meklii tiang. Hal, kuk uaisei er kemiu, hal, ak mla send el mo er a bebil er tir. A rechad, ng ua a cross act er se a 2020, ng ka rubak ng ko se bo domes e te bika, me aki mluches a petition e send el mo. E te mlo oiseksek er tir. Oi. Ng di ngak a diak el sebechek el omtab a bngek er a eanged. Oh, I see. Unless e ng mo tekoi, ak mo guarantee er tir el mo tekoi. Isei a last statement el kirel tiang. Oh, I see. The next. Moses el kirel sel comment er ngii el kirel a objection er ngak. A uchul ak melekoi el uaisei Moses, ng kau a uchul, e a OIA a mlo er ngii a problem er ngii. Ke remember a kulekoi el uasei. Ngera OIA? Sel udoud el, diak kungil el kmo se ng OIA. WIOA. WIOA. Sel udoud a omulekoi el uasei, nguu el mingil el mo er a remechebuul a. Me ak dilu er kau el uasei a grant a diak el dulu uaisei. Le grant a mla sei tirke el ureor e mo diak loureor. Ng dimlak el kirel el mo er a remechebuul. A le kau el mla bingem el mo remes, mo remes. Sei a Diak, tirke el mle derbas aika el udoud, kmal udoud er a Merikel, llach er a Merikel, e ka liluk el diak, tirke er a Merikel. Te mlo kirak er a tekoi el mo lekoi. E ngera me di mla mesemechekl e te mla metemall aika el udoud. E a Moses a popular. Ia, lekong ng olengeseu er tirke el kmal mechebuul. Me a di mle tekingek a se tia diak el purpose er ngii a mo tilechang. E te dilu el uasei a rechad er a beluulechad a mla kmo el uaisei me ng me. Enough er a, tilechang a enough el mo er seikid el subject. A kumdasu, tiang a ungil tekoi el bla lemekedmokl, me kede kaingeseu el osiik a rolel el olsiseb er ngii er a chimorir a remerreder er a Belau, le ng a lsekum ng mera el mla, a cheldecheduch a mera el di kmedu Merikel a mo olengeseu er kid, e ng kired el kudmeklii a ua tilechang el teletael. E a kede kuk bo er a ngar er a agenda er kau a Kambes. Ng diak, tia el agenda er ngak a bo kmeed el ua tia kid el iker a Ngirmang el bla lenguu el mer tia el. A cheldecheduch er a tia bai sel kumes er ngii el babier, tia el bingel. Ng diak el necessarily ng tia kid el dart el million. Ng di aika kid el point, el bullet el ngar tiang. A sebeched el uasei, ng sebeched el nguu el odersii el mo er a Merikel, ta er a uasei, aika kid a ungil list er a dirrek el kemam a rechad er a Belau a ousbech el. A bo dolisiich a tekoi er a agriculture ng ngar er ngii tiang. A bo dolisiich a tekoi er a fisheries and agriculture me a aquaculture me ng ngar er ngii a sei tiang. E aika kid a meklou a ultutelel el mer kid a rechad er a Belau er a ua food economy er kid. A melisiich a food security er kid, a dolisiich a food security er kid, e kede omes er a tekoi er a agriculture, omellemel a dellomel me a okerulel a charm me a ngerang. Ng di sel, ng soak el kmal se er a sel press conference, el president a mla, sel mlo merek el press conference. Ta er a tekoi el kmal dilu a president el kmal soak el uldasu e di kmal dirkak bdeluk a uasei. Ng kirel ta er a mo ngar er a cheldecheduch. Le ngka a omes el uasei a rengelekel Belau a kmal di merael el kaitebetobed. A rebo er a idung me a blechoel el mo er a Facebook e post er a ker el uasei a rengar er a Merikel, ngera me kom mla mo er a Merikel e mla ngar er a Belau. Beluu el uasei sel ker a kot el klou a ultutelel el ker el mer kid a rechad er a Belau. A rengalek er a Belau a ngar er a ikrel Belau, me kid a kiei er a chelsel Belau. El omes er ngii el uasei, ngera me kede chimo el beluu e te ngar er ngii er kid a mla tuobed el mo er a outside el mo er a Belau. El mo osiik a kuk techall er a outside. A president sel mlo merek el press conference a dilu el uasei, tia el outmigration a kmal klou le ng uasei, okoua el telael er a rechad er a, okoua el basent a rechad er a Belau a mla merael e sebeched el omes er ngii el uasei a 10 basent a dirrek el mo merael. Me ng uasei me ng kired el tiang a kirel mo ta er a issue el address er ngii er a compact discussion. Le ngka a mle cite a bebil er a example. Ng uasei, ng kired el ongasech a ududed. Ongasech a ududed el mo ua udoud er a Guam me a Hawaii. E le ng a rengeleked a uchul me te tuobed er tia el mo er a ikei, dirrek el osiik a ungil techall er a ureor me a ungil rolel a delengchokl. So, interesting le ng diak el sal kmal ngar er a issue er a uasei. Kede, of course, mla mention er a uasei, kede mo olsiseb er a FEMA, Federal Emergency Management Agency. A ngeso er sel mei er a Belau. Me ng dirrek el mlo touch er a program er a post office, ngka el rubak a mle ta el cover er a program er a post office er a ikel ua el teletael el Merikel a enjoy, e kid a di 96940, ng di ng diak de enjoy aika kid el kuk kora program el sebechel ongengetii a olengil a doldurokl a klalo el mo er a outside. So aika kid a bebil er a issue. Ng di sei kid el tekoi er a outmigration, a kumdasu e ng kmal mera el kora soak el uldasu el maybe, e ng di ng diak kudengei el uasei. Me sel bo dongedecheduch e ng kede mekerang e mo meob er a ongtid el mo er a Merikel el uasei, mngesukemam er tiang. Ng tekoi er a udoud, ng tekoi er a skuul, ng tekoi er a okerulel a economy el ua ngera a teletelel. E a Merikel a mekerang e bo el address er sei. So, ng di mle sei kid a, ng di mle soak el kora share er ngii el uasei, sei kid a dirrek el kmal kora, kuk kora, aika el cheldecheduch er a compact e ng kuk kora ngodech el uldasu el kuk ultebedii a ldu me ak kora kmal, kuk di soak el di highlight er ngii tiang. Ngak a di comment er ngak el kirel tia el rokir el uasei a rebeluu a kmal disconnected er a what's going on today. Ng diak a information el directly ng mo er a rechad er a Belau el rokui el uasei ng ua ngera a cheldecheduch er a compact er chelechang. Aika el, tirka el chad er a government a dirkak el approach er a rechad er a siobai, dirkak el approach er a rubekul Belau, ng diak aike el se er a history er kid, e kede medengei el uaseng a cheldecheduch ng kirel aike el mo lmuut er a se er a chairman er a last negotiation, Arnold. Kede mle medengei el uaseng what's going on, te ngar er a member, te kirel aike el ta, te mekerang. E a sel kumes er kid e ng diak. Unless e ng ngar er ngii a press conference, e kede oker, e te ouchais. Ng di, ng diak a, me a society kmal disconnected. disconnected er a what's going on today. Me ng ak simbai el mekedmokl a decision, e a tedobech er a society el revolt. Sei kid a di ksimbai. Uaisei, sei kid a, ng mle suebek a renguk er tia kid el kumes. Te mo decide e kid a revolt. A remengeteklel, e te di ngar er a media, e merekong. Uaisei. A kumes a ta er a kmal klou a ultutelel el tekoi, a kmal kired el mo understand er ngii, tia el personal contact er kid me a rechad er a beluu el domtechei er tir. Ng kmal diak kudengei el uasei. E le ak kmal omes er a president me a rechad, a kumdasu e mla spend a betok el taem er a ikrel Belau. Er a mo er aika el village er a Belau el mle meet er a rechad face to face, e kuk a ouchais aika. Me ng locha kirel el olengit er ngka el president el uasei, bo er ngii a team er kau er a, kuk lorael er aika el mo meet er a rechad er a beluu el bo el, aike el bai me a lebo er a summer house er aika el beluu, lorael, el ongedecheduch er tirka el chedad el olab a uldesuir. Kid a chad er a Belau sel bo dechedecheduch, e kid a mo se, ng diak a sebeched el di omes a TV, e otobed a uldesued, me a lechub e tirka el call er a ua radio me a TV, aika meringel el tekoi, me a remeluches, me aika, se kid a olengit el uasei bo lsebechel el ngar er ngii, ng mera el lloched a delongeled a kuk mera el tilak. Tia ngak a kuk, se kid a subject er ngak. Le ng, a kumdasu e ng kuk kmal ngodech el subject e, ule Wilter, ng di ng klou a belkul. Le se er a 9 el kebesengil a buil er a chelecha el ongeim el buil, e a Bilung a milluches el mo er a president er a beluu er a Belau. Me ng soak el di mo chuiuii a telkib er tia el babier er a Bilung el ng uasei, ak mluches el mer kau el kirel a babier el milluches el mer kau el kirel a Ibedul el dui el mla er a obis er a rubekul Belau el kmo ng Alex a mla mo rubak. E olengit er kau me ng diak mkengei er ngii el tekoi. Sei a ua el belkul tia el babier. A chad el mo Ibedul a metutk er ngak el Bilung. E tirke el millutk er a mo Ibedul el Alex a diak a ta er tir el oudui er tia el dui. Me ka el mechas er tia el blai, me ka el mla er a kemeldillel a Ibedul. Ngar tia el babier. Me ak olengit er a president, me ak olengit er kau el president me bo lak mongull er sel babier er a rubekul Belau. A president me a president. E tirka a advisor er ngii, e tia el Council of Chiefs a by constitution. Me ng ngar er a eungel a president. Ng appropriate a udoud el mo er tir, e mla advice er tir a tekoi er a klobak me a ngerang me a ngerang. Oi, ng di sebechel. Ng diak kudengei. Ng diak kudengei me ak di menguiu er tia el babier er a Bilung el mo er ngii, e. Me a kuk kora, ak melatk er ngii el tekoi me ak ulia me a message er ngak el mo er ngike el kuk chad er a news er a president. Ngar er ngii sel social media er a president me ak klisiich a babier er ngak el mo el uasei ngera a henzi er a president el kirel tia kid el tekoi, le tia diak el kekerei el tekoi. Tia kot el mesisiich el babier er a Bilung el mo er a rubekul Belau el uasei a Ibedul a diak mongull er ngii. Me lmuut er chelechang e ng diak a henzi er a president el kirel se kid el tekoi. Ng di ak kerekikl er ngii me ak mla merael el omes aika el sel ta er a mle kot el klou el tekoi el dilubech er a beluu er a Belau se er a lengar er ngii a Sora. Se er a lengar er ngii a Sora ng dimlak a obekul Oreor el ngar er ngii. E se kid a mla mo Ibedul Alex. E dimlak a, dimlak a lengar er ngii. Diak kudengei el uasei. Me se er a lengar er ngii a Sochung Yoski er a PCC. E ng klou el tekoi el ngalek er a Belau, se a kot el ngar er a bab el daingak er a Belau. Dirkak a ta el dibus er ngii a Ibedul me a Reklai. E tia el mlo merek el Sochung Yoski, ng dimlak el ngar er ngii a Ibedul me a Reklai. E se er a formation er a rebulis el, me ng dimlak el ngar er ngii. Me ng tia el babier a uchul me ak kumdasu el uasei ng kired el mesaod er ngii. Ng locha tedobech er a Belau a oumera er tia kid el tekoi el lolekoi er ngii ngka el mas. Ng di siukang er a Belau a klou a belkul. Me a kuk kora kuk mlo mesa a Reklai. Le ng a babier a mo er a president, ng di ng mesaod er a rubekul Belau, e a Reklai a ua el chairman er a rubekul Belau er chelecha el taem. Co-chair ngii me a Ibedul. Me ak bo meskak aika el babilngel. Me ng uasei me di bo mechuiu aikang, e aika kid a omerellel a klobak er a Belau er a lekot el mo smecher a Ibedul Ngoriakl, me a Ibedul Gibbons sel me lmuut er chelechang. Me se er a lemad er a November 5, e a Bilung a lilechesii a bilngel el mo er a rubekul Belau el uasei chelecha el bla lemad a Ibedul, e ng ultuil er a secherel a Ibedul, e ngak el Bilung Gloria Salii a nguu a cherrungel e mui, e klisichel a dui me a deruchellel a klibedul el omuchel er chelecha el sils el November 5. Se er a November 10, e a rubekul Belau el oeak a Council of Chiefs a lilechesii a babilngel el mo er a Bilung. Te uasei ke mesaul er a babilngem el mer ngak, me a rubekul Belau. November 10 er a last year. Oi. Oi, 21. Uaisei. Aki obengkem kau me a telungalek er kau el ngar er a chelsel a klengiterreng er chelecha el taem el bla lebo el dibus er a Ibedul el kmal mekreos a rengud el bek el chad. Me a le uaisei e kemam el rubekul Belau a melemolem a ngerechelam el oltirakl er a uldelid el eulektubs me a klechibelau er kid me a llechul a beluu er Belau. Sei a henzi er a, se er a March er chelecha el rak, ongedei el buil. E a Bilung a lilechesii a babilngel el lmuut el mo er a rubak, rubekul Belau. El ouchais er tir el uasei ak di ouchais er kemiu el uasei ng mla otirakl a ikel rokui el tekoi er a Idid a lebub. Me chelechang e ng Ibedul a lebub. E a rechuchel er a Ngeriou el Idid, a Hussein Boboi Derbai. E a rechuchel er a Techekii a Kirk Derbai. E a Klotraol a Ongor Derbai. Sei a kuk babilngel a Bilung el mo er a Ibedul. El mo er a klobak er Belau. Ouchais er, Obekul Belau. Obekul Belau, ouchais er tir el uasei tia kid a teletael. Babier er a Bilung. Mo er a Reklai, mo er a Reklai, mo er a Reklai me a rubekul Belau. Aikei a delongelel. Me ng ngar er a delongelel sei e ngii a tuobed a tekingir a rengar er a Meketii. Kuk bita el side er a beluu er Oreor. El mo er a rechad er Oreor el rokui el ouchais er tir el uasei a Alex el mle Klotraol a mla mo Ibedul. Mle rechuchel er a Techekii. Mle rechuchel er a Techekii a mla mo Ibedul. Doltirakl er a teletael er a omeruul el miltutk er ngii a remechesil a Idid. E te mla olengit er a rubak el uasei bo mkengei er a Alex me bo el Ibedul. Me te kongei er a Alex el mo Ibedul. E kongei er a Lebuul el mo rechuchel er a eou el Idid. E kongei er a, diak, e kongei er a Lebuul me ng mo rechuchel er a eou el Idid. E kongei er a Meluert me ng mo rechuchel er a Techekii. E kongei er a Ernest me ng mo Klotraol. E kongei er a Roman me ng mo Ngirchetet. E sei kid a chimo er a, sei el ta er a cheldebechellel a beluu er Oreor. E oderuklii el mo er a rubekul Belau, el oba Alex el mo olsiseb er ngii el uasei, me a lebong a rubekul Belau a kongei. Sei kid e te lilechesii a babilngir a rubekul Belau el mo er a rokui el chad er Belau el ngar er ngii a ngerechelir er tia el kabelment el oeak a siukang me a tekoi er a amt el uasei doltirakl er a tekingir a rengar er a Meketii. E a Alex a mla mo Ibedul, ng mla mo co-chair, ngii me a Reklai a ua lomir tia el ngerechelel a klobak er a beluu er Belau el advice er a daitorio. E ak mlo check aika el babilngir a rubak me a, e mlo ker a rubekul Belau. Ng kora chetik el di choitii tiang le ng tia kmal klou a belkul el tekoi er Belau me ak mlo ker a kot e a Reklai a kmo er ngak el uasei, sel kmengilt el mo er a Reklai, e ng sebechem el ousbech er tia el tekingek el eko er kau. E ak milengilt er a blai er a Udes, ng di Reklai er a Melekeok. E sel bo Reklai er a Melekeok, e te kongei er ngak a ngar er a bai Melekeok. Ng diak di kmetutk er a Udes el mo er a Reklai er a Melekeok. Me sel teletael el ki meruul er ngii el ngiluu a Alex el nguu el mo mekedengcheklir sel mle tekingel a Ibedul, a mle tekingir a ngar er a Meketii. Le ngkang a Ibedul er Oreor. I see. Se er a lengai a Idid el mo er a Meketii, e ng miltutk er a Idid el mo er a Meketii. Di se er a letobed a tekingir a ngar er a Meketii, e ng Ibedul er Oreor el mera. I see. Ak kora di soak e udele e Wilter a dosaod aikang, le ngak a kot el simbai er tiang a rriid. Le aika teblo el meklou el tekoi el mla dubech. I see. A Bilung a di mesisiich el uaseng tirka kid el bla kulutk er tir, tirka kid a merredel. A rengar er a Meketii a mesisiich el uase aika el ki bla mekedmokl, aika kid a bla mekedmokl. E a rubekul Belau a kullii a rengar er a Meketii. Me a kulengit er a rubak el uase, e ngera uldesuem, ngera me kom uaisei? E ng uase, a Alex a mo ongedei el rubak. Se er a lemad a Madrengebuked, Thomas Remengesau Senior. E ng mle bechachau el betok el taem, me tirka el rubak er a Ngaraard a mlo dmak e kongei er a ngka el Thomas Remengesau Junior el mo Madrengebuked. Me se er a bo lolsiseb er ngii, e aki mle medengei el uaseng, te mla kong, aki mle tirterir el uaseng, te mla kongei er ngii a rubak er a Ngaraard. Ng diak el mechas a mle olsiseb er ngii. Ng diak a ngodech el sebecham el oeak ngii e kongei er a Maderangebuked. Te di rubak er a Ngarua a mla kongei el uaseng ngka a Maderangebuked. Sel lemei a ki di nguu er a tmui el osisiu. Osisiu el teletael a mlo er ngii er Turong. Me se er a lemei ngii er Turong el me tekingir a rubekul Ngeremlengui, e aki uase, a bla lemo terrekokl er kemiu el mo er ngii er Turong, e mkedmeklii el mei. Me tiang a diak el beches el teletael el ki bla mrellii. Aika di kdu el bo er kid el rokui el kumdasu el uase tia el siukang er a Belau a lsekum ng diak el dekedmokl el kmal mo ungil, e ng remiid, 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 remiid. E chelechang a ngar er ngii sel tekoi el rirellii a Ngara Meketii. Isei a kungiil er ngii. Kemiu el tuobed er a ngerel Belau el uase, ngike el ouibedul er a diak el Alex Obals. Tia el babier er a Bilung, kom mekerang er ngii. Sei a question er kid. Le lsekum ng diak a tekoi el mo er ngka el mechas, e a kumdasu e sel tekingir a Ngara Meketii a diak a belkul tekoi. Le ng di mildung, kuk di mildung el di seked a dingak. Me aikei a kora di mle soak el kmo ng kuk tia kid el ta er a cheldecheduch e klutenguchel kid el odersii. Ng di el a tia el babier a kumes er ngii e ng ngar er ngii a tekoi el ngar er a chelsel el uase tia el Ibedul a kloklek. Me ng, e ak mla remenges er a remechas er a Belau, a remechas er a, aika el dui er a blirir, sel te kldorel a rubak, e te sei tia kloklek. A kumdasu sei kid el omelekoi a figure of speech, e ng di diak el uaisei. Ng diak a dui a diak a kloklek a ngii di el mechas er a chelsel sel kebliil. A dui a klalo er a kebliil. Kloklel a kebliil, a dui, me a lekul a dui, me a chutem, me aike el omsolel a blai, aike kid a, aike el kloklel a, me a udoud, udoud er a kebliil. Aike kid a kloklel a kebliil, diak kloklel a ngii di el chad el ngar sei. Me ke kmal mo mete, kmal mo mesisiich el mechas sel blai, ng di diak a sebechem el ouklalo, me ng biruk el tekoi, diak el mera el tekoi. Diak a sebechem el melemolem er tia el uaisei, tia tomellii a siukang er a Belau me a klebelau er kid. E merekong e tia el ak dirrek el omes er tia el uchul me ng, a kumes er ngii el kmal kora ngodech el teletael er ngii, a uaseng, chelechang a kot a sel babier a rubekul Belau, a kumes. Sel babier a Reklai me a rubekul Belau el mo er a president me a remerreder er a Belau el rokir el uasei tia kid el mla mo uaisei. E chelechang a kuk tia el ngka el mechas er Oreor a mo er a president. E tia mla mekedmokl a tekoi, mla mo merek. Me chelechang kau a lorim ngka el president el uasei ng diak a mo mekerreu er tia, a diak le ngka a ngelekek a Ibedul. Kmal telemall el tekoi. Me ng ikel tekoi el dirrek el omes e osisiu el babier el kuk mo er a governor er Oreor. About 2 weeks ago, last week. E a uchul me ng di copy, tia copy el mo er a governor er Oreor. O, ng di ngar er ngii a babier el kuk di direct el mo er a governor er Oreor. Osisiu el teletael, ng diak mo mekerreu, e a governor er Oreor a bla certify aika el rokui el tekoi, e kongei me ngka el Ibedul a, me te mla meeting e mla tuobed a ududir. Ng di bai kora interesting el tekoi a kuleker er ngii el uasei. E le ngka kid el rechad er ngii el ulidid el libu. El rubak a Oreor a mla kongei. Me ng mesuk a udoud. E diak el ngar er a meeting el me lmuut er chelechang. E ng bai ulechais er ngak el uasei ng diak. A leko ng ulutii aike el ududel. Tirka mesuk a $700 a month. O, e ngike el kuk, ngike el dul uasei ng Erdulaol, ngka kid el Hussein el kuk mla mo, a Bilung a kuk mla tutkii el mo er a ta er a dui. A diak kudengei el me a kuleker er ngii el uasei, el aike el udoud er a buai el mla mo er ngkei, ngar er ker. Ng di uasei tia el idea a diak kudengelii, me ak dirk melemolem el siraber. Ng di chelecha sei kid a bleketakl el tekoi el uasei, me chelecha el bla ltobed tia el babier, e ng obals a Bilung. Ng di chelecha sel bo el uaisei ke medengei el uasei, a lsekum mo obals a chad, e ng kirel a Ibedul a mo obals el kirel sei. A beches el Ibedul. Di, a kumdasu e ng klou a belkul el saod er ngii le ngak a mla ngoititerir a rehistorian el mer tiang. Te dirrek el mo mesaod er ngii er a historian Oreor me a historian Ngaraard. Me kid aika el merekong el rak e de melai er a remechas me a remeklou el chad el mei me te mesaod er tia el teletael. Me ng a klaumerang er ngak a uasei a lak de sodii el mo bleketakl el mo er a rokui el chad e ng metemall a siukang er a Belau. E le sel di medechel, sel kot el medechel er a rechad el rokui a oumera er A Ibedul me a rengar er a Meketii a ngar er a Oreor, me a Reklai me aika a ngar er a, ngike el kot el ngar er bab el chad er aika el rokui a president er a Belau. Le kede mlo dmak el rokui el tutki el mo, me aika el babier a melutk el mo er ngii. A kumdasu e ng keriol a uldesuel. I see. Ng kirel a president el otebedii a uldesuel, tia diak el kora kekerei el tekoi. Tia mechelii a meklou el mondai er a beluu er a Belau. Ng kirel a president el acting a tiang olengit er ngii el uasei, a next el conference, e bo mouchais el uasei ng techa el Ibedul a oumera er ngii. Ngka el Ibedul el ngar er a Meketii, a ngka el Ibedul a oleko er ngii a Bilung. E kemam el ngar er eou el chad a kiram el mo medengei el uasei, ngera uldesuel. Sei a dirrek el tekingek er ngii. A di bo kdechela ikel lulekoi er kau el ouchais er a Reklai a kumdasu e ng kmal mera el uaisei. E le so happen e ngak a kmeed el 20 el rak el ke advisor e a rubekul Belau me a dirrek el ngar er a Meketii, le kulebengkel a Ibedul, a chad er a llach er ngii, advisor er ngii, ngii di kak el mo olengeseu er tir aika kid el tekoi. E mera el tekoi, a ngar er a Meketii me a rubekul Belau, sel lolai er a ngklel ngike el mo chederir, a diak, te melai er ngii sel klobak er sel beluu. For example, el a uai a case er a Ngerbeched, ngike el mlo rubak el mlo Iechadribukel, a remoket a mle accept er ngii a Iechadribukel. Okay, a Ted Aitaro mei, e a lebo lebetik a ikel record e te mechas er a Ngeribukel a mle ultebedii a ngklel a remoket el mong, e a Ted Aitaro a ngar er a Ngedechimel. Me a Ibedul a uasei ng diak. Kot a ua er ngii e merael e ng kirel uaisei. Me a rubekul Belau me ng uaisei. E le sel constitution er a Belau a kmal bleketakl. Ngike el mo member er a rubekul Belau, ngike el rubak el sel klobak er sel beluu a ngiltii e odersii el mong. Ng diak el mechas er sel beluu. E dirrek el diak el ngike el chief, diak el dulu el uasei ngike el chief er sel beluu. Sel lsekum a klobak er sel beluu a mo kldibel, e kongei el uasei ngka kid a odersii a ngklel ngke kid, ngke kid a mo member er a Council of Chiefs. Se kmal Belau. Me aika klobak er aika el beluu me ng uaisei. Aike el beluu el bla kumtechei el kirel a mondai er a dui. Ng diak el sebechel te mo, te melai er a ngak el mo sechelirir er a klobak er a beluu. Ng diak el lolai er ngii a remechas. Kom kmal mesulang el tedei el rubak, ng mla mo medechel a 10 el bung er kid. Me ak lmuut el odersii a olkiung el eko er kau, Ungil Wilter, me ke mo er sel soam el tekoi el mesaod er ngii. Ng diak, ngak a kmal di ngar er a tekoi er a government. A kumdasu el uasei a kot el step e Kambes a kid a ungil bo dekaodengei el chad er a Belau el omuchel er a leadership er kid el mei er kid a rechad er a beluu me bo dodengei aike el soal a president el meruul el kirel a tekoi er a compact. Le ulak kmo el uaisei, tia el mlo merek el compact a blo dechidai er ngii el meketeketang. Ng dimlak el mengai er a rebetok el chad me ng mle, se ng mle seven times el debong e ongeai e de. E diak di el kid. Kede mle sign er sel agreement er a sel ongeru el 15 years er a Hawaii, Johnson a mle sign er sei. E a rechad er a Merikel a nguu el mo er a Congress e ng diak el nguu a Congress er a Merikel. Me ng medechel el tiu er a, e meluchel el tekoi. Me ng a kumdasu e ng, a lsekum a rechad er a Belau a mo kongei er tia el tekoi, el ua tia el mlo merek, aika el mla mo merek, e ng klou a belkul a lebo, a beluu a bo lemededaes a uldesuir el kirel. Me ng kirel a ngar er ngii a president a kirel el ouchais er a rechad er a beluu me a lechub e tirke el chedal member er tia el team er ngii, ua ia Minister er a Finance el telubet er ngii, a kirir el mo ungil oderderii tia el tekoi er a beluu. Le ng mekngit a debo er a melengel, e bla lekengei er ngii a rechad er a Merikel, e kid a lmuut el mo chidai er ngii el uaisei, le ta er kid a nguu el mo er a kort. E ng kuk mo er ngii a tekoi el uaisei. Le tekoi er a compact a ngar er ngii a bebil er a mekull er a constitution el ngar er a chelsel. El kmal di tekoi el mo er a compact. Lsekum diak leuid e Moses e sel amendment el dirrellii, me ng mo sebechel a compact el oureor, a melekoi el uasei, tia el amendment a kmal di mo er tia kid el agreement, e diak el applicable el mo er a ngii di el agreement. In other words, ng msa exception a compact, me ng mo sebeched el ousbech. E dirrek el ngar er ngii sel basic el ngar er a chelsel a constitution, sel kmal language er ngii a uasei, ng diak el sebechir el store er a Belau aike el harmful substance, Me a lechub e te dispose le ng mo ua ikel ngar er a Siabal el mo waste el ngerang. Me a lechub e te ngar er ngii a warehouse el ngar er ngii el ngar tiang, e kid a operate a ikel tekoi. E a kurrenges er a cheldecheduch el ngike el advisor er a president el kirel a security er a Belau, ngike el redil. E a le interview er ngii a Salvador, e ng uleker er ngii er a rolel a base er a Merikel, e ng uasei ng diak. Ng di aika kid el radar a lousbech. E aikei a ngar er ngii a ikel lousbech el intercept a missile a lsekum te omoes el mei er tiang. El mei er a chelsel a debel a Pacific. Me ng kirel mo bleketakl el lsekum ng diak, e ng sebechel el mo moreked er a kort el tekoi, e kede bo lebo er ngii e diak bo le effective. Me a lmuut el tang e ng mle di kdulii me ng stop el ng diak a temek a tia kid. A kumdasu e a president a mla mle uasei kid a rechad er a Belau a mla mo ready el mengedecheduch. E sei kid a kora mlo chelellakl el uasei ng mla mo medengei a leadership. Ng di kuk er a rechad er a Olbiil el uasei kemiu kom mla mo er a briefing el kirel aika el soad el mo melekoi er a Merikel. Ng kora diak a ta er tir, ng diak kongei el mo tomalt. Ng di kora mengedecheduch er a rebetok el senator. Diak te betok el teua, a mla kes ke tir te uasei ng diak, ng dimlak a mei. E ak mesa ta er a member er a rubekul Belau er a tia el mlo merek el Sunday, e ng mle kiei er a bita er ngak me ki lunch. E a kuker er ngii el uasei, sel uchei er a president a rolai e ng kom mlo kengei el merael, ng ngar er ngii a kora sebechem el subedid el kmo ng ngar er a kede mo melai. Me se ng kora dimlak a cheldecheduch. Ng merekong. A kumdasu e sei kid a tekingek el uasei kid a kmal kired el mo kmak. Le kumdasu a problem er kid er a denguu el mo er a economic development, a denguu el mo er a tekoi er a compact, a debo er a marine sanctuary, aika el rokui el tekoi, SS, pension el tekoi. E kede kora diak debo de ta uldesuek. Kede kuk tekib el tek el dula se ng mla tuobed a llach. E di diak a hearing er a llach e ng mla mo llach. Me kede kuk mo a kora rodech er ngii el ua tia el mlo merek el ikel a SS el tuobed a llach er a Olbiil el uasei kemiu a kiriu el mekerang e ki mla rullii a llach, e tir a kmo uasei tia ta er a llach el bla mtemellii. Me ak uasei tia kmal di merael a ungil el cheldecheduch er ngii a kumdasu. E bo dekedengei, e domak me sel debong el ta rengud, me kid el dolduch er tir. Le uchul me kede mo kabos e ng kora mo honor a need er kid me a kuk sorir a rechad el meruul. Te kuk mo di sei a tekingek er kid a government. E a next e ngak a kmal soak a, ak kmal mengiil sel budget er a 2023 el uasei ng ngerang er a chelsel. Le ng, I hope e Moses e ng ngar er ngii a bebil er aika kid el ngar tia el bla mluches el aika kmal problem er kid. Soak el mo medengei el kmo aika, le ng diak el sebechel el mo tekoi a lsekum diak el tekoi er a budget. Babong e, Ngirmang. Diak, ngak a kmal se er a krengesii tia kid el tekoi el lulekoi er ngii a president me ngka el security advisor er ngii el uasei ng mo olsebek a drone er a Irrai me a lechub e ng ikal mong e merekong e ngar er a Ngaraard me a lechub e ngar er a Ngeaur e olab a ikel missile el omoes. Ngak a kmal oumerang er a mechelins el government e bleketakl el oltobed a tekoi el mo buai. Ng di tia kid el tekoi el otobedel tiang a kumes e ng premature. Le ng tia kid a ikang e ngii a, e kid a medengei el uasei ng okeuid me a derengel el rak, se a bo lemerek a mekemad er a 1945 el mei er chelechang, e kid a rechad er a Belau a di milchetechat, me a beluad a mle temall. E a only, a uchul me ng uaisei, a uchul er a Merikel a mle melub er a Beliliou me oldechelakl er a Belau. Ngii el chad er a Siabal a ngii tir a soldau er tir me a base el mei er a Belau. Me ak uasei, me ngike el tekoi el lsekum kede mo melai aika kid el kuk beches el threat el dongiu er a mekemad el mei, e ouchais er a beluulechad me aika me a rechad er a Sina me a rechad er a Russia, e kid tia el omes a Ukraine. El a kid a medengei el uasei a Sina a ongeru el beluu er a beluulechad er a after a Merikel er a kot el betok a dillel. E meruul er chelechang, lmuut el betok a loruul er chelechang. Me ng sebechir er chelechang el mei er a di outside a 3 mile er kid, e melub er kid. Me a bo lodengei el uasei kid a ngar tia kid, e ikal e te medengei el uasei a chad er a Merikel a kuk sebechir el mo protect a Taiwan me aika, e oldechelakl er a chad er a Sina me te mo preempt er tir el mei. Me a chad er a Merikel a medengei me te mla rullii sei kid, tia el Indochina plan el ngar er a Siabal me a Korea me a Okinawa el mo er a Guam, mei er a Belau el mo er a Australia. Me kid a di, kede oberdord, kede melul er kid er a ngau. Ak medengei el uasei a Surangel, me tirka el obengkel, me tirka el mekakid security, tirka melechel er a uriul er a mekemad. Ng di ua kid el medengei story er a redemad me a redelad, el ouchais a ikel urusi me a ringel el blo er ngii. Me a bebil er kid el mlad. A diak kudengei el uasei, kid kede kmal songerengerang er a udoud. Me kede mla di remut a se bong, ng ua ikel redil el olterebek er ngii el uasei ka bo, di beskak a bo, ikang e morael. Ng telkib ikel tekoi el kid el ungil el omdasu. E melebedebek me a mengedecheduch er a rechad er a beluu el ika kmal meringel el tekoi, ak a se kumes er ngii a kmo. At least e kid el ngar tiang except a Kambes a locha di ngar er a eim el rak e kede merael. A smecher a Sina me ledechelakl er a Merikel, me ledechelakl er kid e kede mla mo dibus. Ng di tiang a kmal, ko a kmal meringel el tekoi er a uldesuek. Ng diak, me di sei kid me ak uase, ka me mluut el omdasu e a dul kirel tiang, a dul ka a Merikel el uase, diak, me lak mo siseb a ikal dongu el mei er a belumam e ng mo uchul a kuk ki medung. Ng di ngak a kmal di last comment er ngak a kmal tia el Sutsun Yoskin el mla er a Palau National Gym, er a Palau High School. Tiang a dirrek el kora. Oi, er a se a tutau, me se el sikang. Ng di soak el share er ngii a uase, tirkang el ngeleked a te mellomes a rengrir e mla mo, ai, sel obo er a high school e ng ngar er ngii a kakerous el kamo, ke, for example, a rua tourism and hospitality, construction technology. E tirkang a mera el ngar er ngii a lechub e mera el medengei, le ngar er ngii a list er ngak el tilobed, me ak mengedecheduch er ngii le ngkang a, ak bo te announce er ngii a sei, ngka techang el ngar er a construction technology, techang el ngar er a tourism hospitality, me a bo lemerek el me ak uasei, o, ko ngar er a construction technology, uasei, o, mo uasei, o, oi, me ak uasei. Me ke ngar er a construction el oba tape measure, uasei, a, ngar er a measure. Me ak uasei, o, oi, uasei, a, kemam a last project er kemam a, el senior er a uchei er a ki omerek er a skuul a ki mirruul er a ulemekedechor er a blai. Me ak kora medengar, uasei, le ke ulemekedechor er a blai, uasei. Me a kuker uasei, me aika el rua ratio er a mix a cement, o, aika el 3-3-1, me a 3-2-1, me aika. Ng diak, me ngak a mera el mla mo mechas a renguk, uasei. E ngak a tirka el ngeleked a tirka a bai meduch e mla mo er ngii a basic understanding er tirka el tekoi. Oi. Me ngak a uasei, me ngak a meketeket el sel kusaod e ngar er a dengchokl el omes e uasei, a ngkok a mla touchakl. O, uaisei. Le bai diak a klemedengei er ngak e merekong e tir a. E ng diak, me ak kmal kmo ungil a renguk el uasei, tirkang a mla mo er ngii a skills er tir el kuk mera el tekoi me te tuobed er a high school e me start el oureor. E ng ngar er ngii a sebechir el olab el duch el di kmal start el ikel kora skills er tir er aika kid el. Me kede rullii a program a mystery, oi. E sebechir el lebo er a, let's say, a PCC, e te mo lmuut el, you know, lmuut el learn more, e add more to their skills and understanding er aika el tekoi. Me ng sei kid a kmal di mle soak a sei tirka. Kede kora lebo er a taem e dousbech el uasei tirkang a diak a skills er tir, diak a ngera lodengei, ng di in fact, tirkang a te ngar er ngii a lodengei, me a duch er tir el di ngar er a high school. Ng ngar er ngii a nephew er ngak el tilobed er a high school, e mo er a apprentice er a CB. E qualify el mo heavy equipment er a Merikel. Sei a dangerous el part. Ng qualify e ke nguu a ungil job er kau er a ikrel Belau. Me ng ak di mei er isei e ngak a kmal omtechei er kemam el tedei e oumera el uasei aikel kuk ki bla mengedecheduch er ngii er chelecha el teuang a meklou a belkul el tekoi el kirel a klukuk er kid me a klengar er a rechad er a Belau el rokui, ng diak di lebo er a rechad er a kabelment me a ngerang. Me ak mereng a suliu el mlo sebechiu el kuk dengchokl el orrenges er kemam me aki kaititekangel. E osiik a rolel, e kid el rokui osiik a rolel el uasei kede mekerang e tirka el mle graduate er chelecha el sils a oubeluu er a ungil beluu er a ta er a klebesei el kid a mecherei el mo er tir. Kom kmal mesulang e sei a Kausisechakl er chelechang, e congratulations el mo er a High School graduating class, me sel mei el sandei.